Hello, assalamu alaikum. Video ibá óiyede cómazor elómor video, Catholic Charity Milwaukee ye banaiyede. Aijja añára onoráre, onorár nizor dimagor sehétore endilla ocánti thaimor mazé hondilla cúndor gorí saá foribó de yíanor babote hoói deháiyum. Onorá zodi yá ehón añárar decór mazé zun zun óiye inor babote ók, otóba nize nizor góror mamela ók, endilla zodi ódde endilla hoilé, ei thaimor mazé onorár dimagor sehétore cúndor gorí saibálla bicí zoruri. Zodi onorá zodi bicí sinta lager, otóba ar mumikká ki óibo yían hoói nofarer, endilla ódde óile, onoráttu ocánti lagibó, dhoor aibó, otóba ki óiye hone hoibó, ar kissú báfi nofarer, endilla mikká óibo. Aijja añára onoráre sinta ín hondilla cúndor gorí, bicí noói falla hondilla goríba, ar onorár dilore hondilla cánti gorí rakíba, ar nizettú ki gorí faribó, ei ínore hondilla goríyere gorá foribó de jinis ínore onoráre hoói deháiyum. Yá ehón duniyar mazé zun zun óiye ínore zanibálla bicí zoruri. Kintu bicí sá hóbor fúnile otóba social media re ódor baáre zodi saádde endilla hoilé onorár sinta bicí ói fare. Toi yíanolla bóli zun hóbor ókkolé onoráre hondilla dilor mazé hondilla lage yíanore diyan diyére saá foribó. Ar onoráttu zodi message ókkol ailé ek dinor mazé ebbar otóba bana dubar sek gorí sai fari fán kucíc gorá foribó. Zun hóbor ókkol, message ókkol aiyé, onorá ín fori baade dhor lage, sinta lage, endilla ínore barbar barbar nosaiyó, ar arekzonore yó nodi faraiyó. Zodi onoráttu zodi lagilé social media ttu ekká gorí dure goríyere tákiba, ín nosaibá, ar honnín onorá honnín zane, honnín sóiyi, ínore diyan diba. Arekzonore modot gorédde yían onoráre yó nizor gá nize gom lagibó, bála lagibó. Ei hísafe onorá zodi mosjidot otóba endilla aró dórmo zaga ekkanor mazé maincóre modot gorón, ar onorá fuaindor iskulor mazé modot gorón, ar ere bout kissú nizor group ókkol asé, cómazor mazé ítarare modot gorón, nizor cómazor mazé zun modot lage manúic ínore zaiyére modot gorón, ín óiyede bicí bála. Endilla gura gura cis uddúa bicí bodda, ekkán arekzonore bicí bodda modot ói zagói gura jinis uddúa. Toi ei hísafe onorá zodi endilla bek cómazor mazé modot gorón óile bekkún loiyére onorá mati budiyére bekkún loiyére cúndor gorí yó táki faribó, baade onorár sinta yó homi zaibói. Yá zetót ocánti thaim zun óibo, ki óibo noóibo endilla hoói nofaredde hísafe onoráttu endilla takot notáki fán endilla lagi fare. Toi kintu hodún jinis óiyede añára kissú gorí nofare, yíanor babote onoráttu zana foribó. Toi onorá ki gorí fare, ki bodoli fare, nize baze ki gorí fare, yíanore diyan diyó. Mesal hoilé onorá fottí din zun zun ham goró, ín goríba, onorár góror manúic ókkolore kéyal rakíba, tarare saibá, baade gura gura jinis fottí din añí ekkán endilla gura jinis goijjóm, yían hon goijjóm, ei endilla jinis ókkol goríba. Zun onorá gorí nofaribó, yíanore diyan nodiyére, zun onorá gorí faribó, yían zodi goillé onorá dilor mazé yó cánti faiba, zindigir mazé yó aró bicí bála óibo. Zodi onoráttu zodi sinta lager, ocánti lager, dhor lager, otóba guccá guccá lager, ín, yían óiyede normal, bekkúnottú endilla ó. Bicí sá maincé endilla bicí ocánti thaimor mazé endilla dilor mazé lage. Onorá zodi onorá biccác gorédde manúic ókkolore hotá hoilé onorálla bicí bála óibo. Toi manúic íba onorá fuañijja ók, otóba góror manúic ók, otóba community r mazé ham gorédde manúic ók, ítara loiyére hotá hoi faribá. Onorá dilor mazé zun zun lage, ín zodi arekzonore hoi feladde endilla óile, onorá dil yó fatol ói zaibói. Ar onoráttu bekkún onorá dilor bútore raká foribó, endilla no. Toi onoráttu hondilla dilor mazé ocánti lage, toi yían ocúbida nái, arekzonore hoilé, toi yían ekkán fatol ói zaibói. Nizor gín nize bicí cúndor gorí kéyal gorí soón, yían yó nizor sintare homai felai fare. Onorá zodi faile aram goijjó, baade fottí raitta fura gúm fai fán gúm zaiyó. Ar onorá gaáre larasara goríyere tákiba, añriba, gare thani ba toi endilla bout kessú goriba. Faile bar kule thaim haraiba. Ar onorar dilore honnaniye cánti gore, aram gore, jinis ín goriba. Mesal óile onora hodúniye gana fúnile ítarattú dilor mazé cánti lage, toi ítarattú ín gorí faribó. Hodúniye nomás dua foille, Kuran Córif fúnile ítarattú gom lage. Ar hodúniye góror manúic ókkol loiyére thaim haraile ítarattú gom lage. Ar hodúniye toi sá, rong sá ók, endilla gorom gorom sá háile dilor mazé cánti lage, endilla jinis ín gorí faribá. Endilla gura gura cis uddúa onora sehétore, dilor sehét, gaa sehétore bála lagi fare. Onora dimagor sehét, dilor sehétore saát diyére, kore bekkún thík ówa foribó, bekkún bála ówa foribó, endilla no. Toi onorattú bekkúnore ekkuare yó gora no foribó. Fottí din gura gura jinis, ekkán gura gura jinis zodi endilla gorette óile, nizore nize gura jinis ekkánor mazé zodi kéyal dette endilla óile, onora aró dilor mazé cánti lagibó, ar nize ki gorí faribó ín dahá óibo. Ar ezone hotá hoiba, aram goriba, nizolla thaim diba, toi endilla óile onora zindegi aró mani cúndor gorí zai, ódde yían onora dekiba. Ar onora ezzon háillaga no, bicí sá manúic ókkol yó ehón endilla ór. Toi ei hísafe onorattú zodi modot lagile hámaka ar ezzonottú modot magiba. Bicí cúkuriya añára video ibáre saiyó de yíanolla. Meherbani goríyere añára video ibáre ar manúic ókkolore yó share goríba. Baade ar endilla aró bála bála jinis ókkol zani fán añára channel ibáre subscribe goríba. Ehón zun hóbor iín óiye de, ere Welcome US hoódde yíanottú añára loiyí de. Onora zodi ehón hoiyé de yíanore online or mazé zodi foittó mone hoilé, welcome.us 5 tips for managing mental health during times of uncertainty hoódde, mani fañssán jinis ehón thaim ibár mazé, toi dukkór thaim ibár mazé, nizor sehétore hondilla saá foribó, yíanore zaiyére welcome.us or mazé zaiyére fori faribá. Bicí cúkuriya. Assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools. This video was made possible by the generous support of our grant funders.